Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'un illa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Yang dihormati pengurusi surau, para imam, para bilal dan seluruh ahli jawatan kuasa surau, muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena mana kalau tidak dengan limpahan rahmat, kurnia, taufik, hidayah daripada Allah jualah, manalah mungkin malam hari ini kita boleh hadir dalam majlis yang sangat dimuliakan oleh Rasulullah, yang sangat dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir disebutkan oleh Rasulullah dalam sebuah hadisnya, yaitulah sebagai kebun-kebun surganya Allah di dalam dunia. Sebagaimana sabit dalam hadis Rasulullah, fa idza marartum birriyadil jannah farta'u, kata Rasulullah, apabila kalian semua melintas, apabila kalian melalui dengan satu majlis dengan kebun-kebun surganya Allah, kata Rasulullah, berhentilah kamu sekejap. Berhenti, dengar, semak dan amalkan apa yang kamu dengar. Para sahabat mengatakan dan bertanya, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Apa yang disebut dengan kebun surga di dalam dunia, ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, majalisul ilmi wal zikri, majlis-majlis ilmu dan majlis zikir ialah kebun surganya Allah di dalam dunia ini. Jadi hakikat yang sebenar, kita sekarang sudah berada dalam kebun surganya Allah, sangat dekat dengan surganya Allah, tapi tak nampak dengan mata kita yang kosong, tak nampaklah dengan pandangan kita, tapi dalam hakikat Allah kita sudah berada dalam kebun surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi patutlah kita bersyukur sebagai hamba Allah telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang menggalakkan, orang yang meraihkan majlis-majlis ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tadi diperkenalkan, nama sudah tahu, kemudian diperkenalkan kita mengajar di tahfiz Ihyaul Ulum, Pondok Ihyaul Ulum yang ada di Pasir Mas, Kelantan. Jadi selain daripada pondok, sekolah kita ini pun juga ada tahfiz. Tahfiz yang bernama Tahfiz Darul Quran wal Qiraat yang ada di Repek, Pasir Mas, Kelantan. Jadi alhamdulillah Tuhan, jumlah pelajar kita sekarang yang ada di sana 200 lebih. 200 lebih, semua aliran kita buka.
ada tahfiz sahaja, ada tahfiz akademik, ada tahfiz pondok, ada tahfiz alim. Semua aliran kita buka supaya apa? Tapi yang penting, salah satu yang wajib mereka ikut program dalam sekolah itu ialah program tahfiz menghafal Al-Quranul Karim. Yang lain ikut di belakang, tahfiz pondok, mau dengan alim, mau dengan akademik. Yang penting awal sekali mesti mereka menghafal Al-Quranul Karim. Ini kita utamakan. Sebab apa? Sebab kita menjaga nanti suatu saat, kata Rasulullah, Al-Quran ini hanya nama saja. Al-Quran itu ada tulisan tapi jarang orang yang hafal Quran. Al-Quran itu ada di dunia tapi mereka tidak amalkan dengan Al-Quran. Ini yang kita jaga supaya agama Allah, supaya kitab suci Al-Quran ini tetap sampai nanti hari kiamat jumpa dengan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, nama sudah tahu kita mengajar kurang lebih kurang 2 tahun lebih mengajar di Pasir Mas Kelantan, tapi kita bukan orang asli Kelantan. Makanya tak kece Kelantan ya malam ini. Kita bukan orang Kelantan, asal Banjarmasin. Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Jadi satu wilayah, satu kampung dengan Syekh Nuruddin Marfu Al-Makki Al-Banjari yang sering kita tengok dalam TV Al-Hijrah, TV 9. Satu kampung dan guru saya masa belajar di Banjarmasin, dan seorang guru lagi yang ada di Kedah, Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari. Jadi 2 guru ini yang sangat rapat dengan saya, mendidik, membimbing, dan akhirnya 2 guru ini memberikan cadangan untuk membantu mengajar di tahfiz Pasir Mas Kelantan. Bini 1, anak 2. Jadi bini baru 1 gitu kan. Boleh tambah lagi lah, kalau baru itu mungkin lama-lama akan tambah lah. Insyaallah tabarakallah. Nak juga lah merasakan macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi bukanlah dengan nafsu syahwat ingin mengerjakan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyul amal afdal?" Seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ini tuan terkenal dengan perawi hadis yang sangat terkenal. Dia suka menyimpan seliparnya Rasulullah. Apabila Rasulullah naik sembahyang, selipar Rasulullah disimpan dalam lengan bajunya. Ini hebatnya Abdullah bin Mas'ud, sebab dia badan rendah, badan pendeknya, tapi dia gunakan baju yang besar lengan tangannya. Jadi apabila Rasulullah melepaskan selipar, dia simpan selipar dalam baju tangannya. Sebab selipar Rasulullah suci, bukanlah kotor, jadi bolehlah dibawa untuk sembahyang. Jabat atau kalau dulu disebut dengan khuf, ya kan, disebut dengan khuf, masuk dalam bajunya. Ini hebatnya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, seorang ahli hadis. Bahkan Abdullah bin Mas'ud ini hebatnya ialah membunuh Abu Jahal, aduwullah, musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tidak ada yang menyangka tuan, Abdullah bin Mas'ud dengan badan yang pendek ini boleh membunuh siapa? Abu Jahal. Boleh dia bunuh. Bahkan dia berdiri di atas tubuh Abu Jahal sebab orang pendek, terus dia bunuh. Masya Allah tabarakallah. Ini hebatnya Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud menurut riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim, beliau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyul amal afdal?" Pekerjaan apa, amal apa yang paling afdal ya Rasulullah? Pekerjaan apa, amalan apa yang paling dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala? Rasulullah menjawab, "As-salatu ala waqtiha," kata Rasulullah. Pekerjaan yang paling afdal ialah sembahyang di awal waktunya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi patutlah sesuai. Tuan pengurusi malam ini minta dengan saya apabila sampai 8.20, paling lambat kata beliau 8.30 sudah berhenti malam hari ini, insyaallah. Sebab as-salatu ala waqtiha, sembahyang di awal waktunya. Allahu akbar, masya Allah tabarakallah.
ikut dengan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pekerjaan yang paling afdal kata Rasulullah, as-salatu ala waqtiha, sembahyang di awal waktu. Tapi bukanlah tidak boleh ditakhir sedikit, boleh-boleh saja, asalkan jangan sampai kita keluar daripada masa sembahyang tersebut. Contoh, malam hari ini majelis taklim sampai pukul 5.40 subuh. Jadi sembahyang isyanya bila? Sembahyang isya pukul 6 Ustaz. Sembahyang subuh bila? Pukul 8 pagi. Mana boleh? Sebab sudah terlampau daripada masanya. Tidak boleh macam tu. Boleh ditakhir masa isya, sembahyang isya ini, sebab masa isya ini panjang sangat sampai fajar kadzib, disebutkan dalam kitab-kitab fiqh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, pekerjaan yang paling afdal kata Rasulullah, wahai Abdullah bin Mas'ud, as-salatu ala waqtiha, sembahyang di awal waktu. Bila sampai masa mendengar azan, lepas tu azan dalam 10 menit atau 5 menit terus sembahyang, itu yang paling afdal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, lalu Abdullah bin Mas'ud bertanya pula dengan Rasulullah, summa ayyun ya Rasulullah, kemudian setelah sembahyang di awal waktu, apakah lagi amalan yang sangat dicinta dan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala? Rasulullah menjawab, birrul walidaini, berbakti kepada orang tua. Itulah pekerjaan yang paling afdal setelah mengerjakan sembahyang di awal waktu. Allahu Akbar. Orang tua ini Tuhan, kita ingatlah, daripada kita lahir, daripada kita sudah berada di dalam perut, mungkinlah kita perut ibu kita buat macam-macam, sebab kita tidak sedar itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kita keluar daripada rahim ibu kita menjadi seorang baby. Lepas tu kita diajarkan tauhid dengan dibacakan azan di sebelah telinga kanan, kemudian diiqamatkan dengan sebelah telinga kiri kita. Tujuan apa? Supaya betul-betul kena dengan hadisnya Rasulullah, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu ialah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Awal-awal agama itu ialah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah disunnahkan apabila seorang anak lahir, disunatkan supaya diazankan sebelah kanannya dan diiqamahkan sebelah kirinya. Apa tujuan? Supaya yang awal masuk dalam telinga anak kita ialah kalimah tauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kata-kata yang lain. Inilah kita kadang-kadang dalam buayan anak, lagunya salah, musik yang diputar, Masya Allah, tabarakallah, bacalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sambil kita membuai anak dalam buayan, bacalah tasbih, bacalah tahlil, jangan dibunyikan musik. Ini yang jadi masalah. Nanti yang akan masuk ke dalam telinga anak kita, yaitulah kalimah-kalimah yang tidak sesuai dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah anak kita ajarkan azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Selain daripada Allah itu kecil, itu yang pertama masuk dalam minda anak kita. Sebab apa? Anak yang paling berfungsi awal-awal ialah pendengaran. Coba tuan, coba aja anak tuan, dia baru-baru kecil masih, ajarkan 1, 2, 3, 4, berhitung dia akan cepat dapat. Walaupun kalau kita tanya nih nomor berapa, tak tahu nih nomor 1 kan, nomor 2, nomor 3. Tapi apabila kita dengarkan di telinga anak kita, dia akan cepat menangkap. Inilah kehebatan telinga daripada panca indera yang lain. Dia lebih awal menangkap daripada mata, daripada mulut, daripada tangan. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mengatakan, pendengaranlah yang pertama berfungsi dalam seorang anak. Sekarang tuan ada tahfiz, macam di Indonesia ada juga sekarang lah. Baru-baru berumur 1 tahun, 2 tahun boleh membaca surah dengan
hafal. Hafal surah Al-Alaq, hafal surah Al-A'la. Masya Allah, tabarakallah, baru 2 tahun. Sepatutnya lah Allahu Akbar. Jadi kita tidak mengherankanlah kalau ada seorang anak. Saya punya seorang anak ustaz lah. Ustaz saya punya seorang anak baru 14 tahun sudah hafal 30 juzul Quran. Subhanallah, Masya Allah, tabarakallah. Kita yang punya anak akan seronok. Kita yang punya anak akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab mereka inilah yang nanti akan mendoakan kita sebagai orang tua, yang termasuk daripada amalan kata Rasulullah yang pahalanya akan terus mengalir sampai kita di alam barzahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, pekerjaan yang paling afdal yang kedua ialah birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan ridallah fi ridal walidain. Hadis yang lain mengatakan ridallah fi ridal walid wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridha Allah itu ikut dengan ridhonya orang tua. Apabila orang tua ridha, Allah pun akan ridha. Apabila Allah Ta'ala murka, apabila orang tua murka dengan kita, marah dengan kita, pun Allah akan ikut marah dengan anak yang dimurkai oleh orang tuanya tersebut. Di sini Tuhan hebatnya ridha orang tua. Di sini hebatnya kerelaan orang tua kita terhadap kita anak, supaya hidup kita ini betul-betul mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Tuhan, saya pernah mendengar satu cerita lah, wallahu alam, tapi saya orang itu yang langsung cerita dengan saya, Ustaz kerja saya merompak. Tapi merompak bukan yang kecil, yang dirompak bank, ATM. Masya Allah, kan ATM itu dia rompak. Hebat, tapi jarang-jarang tertangkap. Meski ditembak pun kadang-kadang dapat 2 biji, 3 biji peluru, masih hidup. Ini hebat nih orang. Apa sebab? Kata saya, Ustaz perlu tahu kenapa saya letak di bahu saya ada satu nama. Mohon doa restu ibu. Doa restu ibu. Yang pertama, doa restu ibu. Maknanya kata saya, apakah ibu kamu tuh, apakah ibu awak itu rela kamu merompak? Iya Ustaz. Masya Allah, tabarakallah, ibu dengan anak sama rupanya. Tapi dengan keridhaan ibunya tadi, ini masalah kejahatan macam itu sudah. Dengan ibunya rela dengan pekerjaan anaknya, anaknya pun diselamatkan. Ini hebatnya keridhaan orang tua. Tapi bukanlah kita ajak ibu macam itu. Ini satu contoh ya, contoh keridhaan orang tua. Jadi tapi alhamdulillah di akhir hayatnya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika jenazahnya ditanam harum sangat baunya. Allahu Akbar. Jadi kita janganlah mengiktiraf kepada orang lain, walaupun orang itu bekerja apapun, jangan kita menyalahkan orang lain. Walaupun kita tengok saudara kita banyak, kita hanya wajib nasihat, memberi nasihat kepada saudara-saudara kita yang seagama. Tapi janganlah dalam hati kita mengatakan ini ahli neraka, ini orang yang patut neraka. Jangan macam itu, sebab kita tidak tahu, mungkinlah di akhir hayatnya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkinlah dia akan mendapatkan husnul khatimah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi Musa pernah bertanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, munajat kepada Allah. Sebab Nabi Musa ini nabi hebat, boleh mendengar kalamnya Allah langsung di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun zatnya Allah tidak nampak. Sebab Nabi Musa tak tahan menengok zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang boleh mampu menengok zatnya Allah hanyalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj.
Nabi-nabi yang lain tidak akan mampu. Bila Allah tajalli di atas gunung, gunung akan pecah. Bila Allah tajalli di satu tempat, tempat itu akan hancur. Itulah yang diinginkan Nabi Musa. Ya Allah, tajallilah engkau, bernampaklah engkau ya Allah, kata Nabi Musa. Kata Allah, tidak akan tahan ya Nabi Musa. Ketika Allah tajalli di satu gunung, habis hancur gunung tersebut. Tidak ada yang mampu menengok zatnya Allah kecuali kekasihnya Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah hebatnya Nabi kita daripada nabi-nabi yang lain. Inilah istimewanya Nabi kita daripada nabi-nabi yang lain. Jadi Nabi Musa bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, aku di dalam surga ya Allah. Aku nak tahu," kata Nabi Musa, "siapa yang akan menjadi jiranku nanti di dalam surga ya Allah." Allah memberitahukan, jiran engkau nanti di surga ya Musa, Fulan bin Fulan, di kampung ini, di kota ini, engkau melawat ke rumahnya. Nabi Musa pun karena penasaran nak tahu siapa jirannya, jadi dia pun pergi daripada pada saat itu negeri dia, cari mana kampung yang disebutkan oleh Allah, letak di sini namanya Fulan bin Fulan. Jadi setelah dijumpa Nabi Musa, peliknya Nabi Musa ialah di sini ada satu riwayat, dua cerita daripada hadis ini. Yang pertama, Nabi Musa tengok orang yang dikatakan oleh Allah, yang dipahamkan oleh Allah, Fulan bin Fulan, rumahnya di kampung ini. Sekarang kan nomor ini, telepon macam ini. Kalau sekarang lah, dulu tak ada telepon, dulu tak ada macam sekarang. Itulah peliknya tengok di internet. Internet ini macam-macam lah. Saya tengok dalam internet sepeda basikal Nabiullah Adam alaihi salam. Basikal Nabi Adam alaihi salam. Coba buka aja dalam internet, ada basikal Nabiullah Adam alaihi salam. Saya heran lah, adakah dulu di zaman dahulu basikal? Adakah sepeda kalau bahasa Indonesia kan? Tak ada. Tapi orang kuat sekarang. Kalau misalnya kapal Nabi Nuh alaihi salam, kita boleh percaya. Sebab memang Nabi Nuh pernah membuat kapal. Tapi kalau Nabi Allah Adam memakai basikal, rasa tak ada lah. Terdengar dalam sejarah Nabi Allah Adam memakai sepeda. Tengok tuan, basikalnya Allah tinggi sangat. Sebab Nabi Allah Adam dikatakan 70 meter badan tingginya. Jadi macam mana basikalnya? Ini masjid berapa meter lah? Sampai bumbung yang atas itu berapa meter? Hah? Mungkin dalam 10 sampai kan? Itu baru 10, macam mana kalau 70 meter? Dadanya Nabi Musa itu 6 kilat, 8 kilat, 7 kilat dikatakan. Besar, Masya Allah, tabarakallah. Macam mana basikalnya Nabi Musa? Nabiullah Adam alaihi salam. Ini dusta, ini rekayasa saja, diada-ada saja. Allahu Akbar, tabarakallah. Bahaya orang yang mengada-ada dalam agama ataupun nabinya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Nabi Musa, siapa ya Allah? Dijumpa oleh Nabi Musa, nampak dan dapat oleh Nabi Musa Fulan bin Fulan, rumahnya ini. Ternyata yang dilihat oleh Nabi Musa ialah sesuatu yang sangat mengherankan sangat. Apa dia? Nabi Musa tengok lelaki ini sedang memandikan khinzir. Memandikan khinzir. Khinzir lelaki, dia mandikan khinzir lelaki, dia mandikan, dia sabunkan. Setelah dia sabunkan, dia gosok-gosok badannya, dia hilangkan daki-daki kotor-kotor daripada jasad khinzir ini. Lepas itu dia keringkan dengan kain tuala, masukkan dalam bilik. Lepas itu keluar daripada bilik, bawa seekor khinzir betina pula. Bawa seekor khinzir yang perempuan lagi, dia bawa. Dia kemudian dia basuh khinzir betina tadi, dia sabunkan, dia keringkan dengan kain kuala, dia masukkan dalam bilik. Nabi Musa heran, ya Allah, apakah orang yang mengerjakan haram seperti ini yang akan menjadi jiranku di dalam surga ya Allah? Kata Allah, sabar ya Nabi Musa, sabarlah dulu. Masya Allah, tabarakallah, tanyalah dulu, soallah dulu, apakah hal yang sebenarnya yang terjadi. Sebab Nabi Musa dia bukanlah tidak sabar. Sejak dengan Nabi Khidir pun sudah macam itu kan. Sudah dengan Nabi Khidir, kata Nabi Khidir, jangan bertanya.
Apapun yang engkau tengok, kata Nabi Khidir, jangan tanya kalau mau mendapat ilmu laduni, kata Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Musa, insya Allah. Nabi Khidir alaihissalam, insya Allah aku tidak akan bertanya sebelum nanti engkau jelaskan. Ketika Nabi Khidir menemui seorang anak kecil, Nabi Khidir bunuh anak tersebut. Nabi Musa komen, belum lagi apa-apa sudah komen. Nabi Musa, apa kau nih? Kau bunuh anak kecil yang tidak berdosa. Apa sebab? Kata Nabi Khidir, sudah aku kata jangan tanya. Jangan bertanya sebelum nanti aku jelaskan. Oke, kata Musa, saya minta maaf. Lepas ini jangan tanya lagi. Jalan. Sampai di satu kampung dapat bangunan yang nak hancur. Tiba-tiba Nabi Musa dengan Nabi Khidir ini nak minta makan, tidak orang bagi. Tapi sebab ada bangunan yang nak roboh, nak runtuh, dia betulkan. Dia kembalikan, dia betulkan sampai betul-betul oke. Kata Nabi Musa, kalau nak mencari upah jangan di sini. Di lain tempat lah kita cari makan. Komen lagi Nabi Musa alaihi salam. Dua dah. Kata Nabi Khidir, kalau sekali lagi engkau tanya kita akan berfiraq. Hadza firaqu wa bainik, firaqu baini wa bainik. Inilah perpisahan antara aku dengan engkau sebab engkau tidak sabar ya Nabi Musa. Nabi Musa dengan Nabi Khidir tumpang di satu kapal. Penumpang banyak. Tiba-tiba Nabi Khidir hancurkan kapal itu sedikit. Sedikitnya bukan hancur betul, sedikitnya buat lubang. Kata Nabi Musa, apa kau lagi? Kalau orang tenggelam macam mana Nabi Khidir? Dosa besar. Kata Nabi Khidir, Masya Allah Nabi Musa, inilah terakhir kita berjumpa. Anak yang aku bunuh ialah sebab memang ada perintah daripada Allah. Kalau anak itu tidak dibunuh, nanti dia besar, dia balik menjadi orang yang kafir, kata Nabi Khidir. Jadi lebih baik dibunuh lagi kecil lah daripada nanti dia balik menjadi orang kafir. Yang kedua, bangunan yang nak roboh, kata Nabi Khidir alaihi salam, sebab di bawah bangunan itu ada harta anak yatim. Anak yatim itu orang tuanya saleh keduanya, dan apabila tidak dibetulkan bangunan itu, takut-takut harta itu akan diambil oleh orang lain. Yang ketiga, wahai Nabi Musa, kapal yang aku hancurkan sedikit itu ialah sebab ada seorang raja yang zalim, perompak laut ini ada yang zalim. Apabila melihat kapal yang indah, apabila melihat kapal yang modern, yang bagus, dia akan rampas kapal tersebut. Jadi daripada dirampas, lebih baik aku hancur sedikit, kata Nabi Khidir, supaya tidak terlintas di hati raja yang zalim itu merampas dan merompak kapal tersebut. Maknanya apa Ustaz? Maknanya lebih baik mengorbankan yang sedikit daripada orang ramai. Begitulah, Masya Allah, tabarakallah. Jadi Nabi Musa ini tidak sabar. Inikah kawanku di surga ya Allah? Kata Allah, tanyalah dulu, jangan selalu ponis macam tuh. Ditanya, wahai Fulan bin Fulan, apa pekerjaan engkau mengerjakan yang haram seperti ini? Sedangkan Allah mengatakan engkau jiran aku di dalam surga. Lelaki itu menjawab, ketahuilah wahai Nabi Musa, khinzir yang aku basuh lelaki dengan yang perempuan itu adalah orang tuaku, kata lelaki itu. Orang tuaku yang telah dirubah jasad dan rupanya oleh Allah menjadi 2 ekor khinzir. Tapi sebab ini orang tuaku, dia kata macam manapun berbakti dengan orang tua itu tetaplah wajib bila-bila masa pun. Masya Allah, tabarakallah. Sebab ini jasad orang tuanya, dia pun terus berbakti kepada orang tua. Disinilah tuan-tuan dan puan-puan hebatnya orang yang berbakti kepada orang tua, apalagi orang tua masih hidup. Dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan, man ahabba ayyubsata lahu birizqihi, sesiapa yang ingin rezekinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa yunsa'a lahu fi atharihi, dan umurnya ingin dipanjangkan, dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, falyasil rahimah, hendaklah dia menghubungkan silaturahim. Silaturahim yang paling penting kita hubungkan ialah yaitulah dengan orang tua kita sendiri. Jadi kalau nak dapat rezeki banyak, kalau nak murah rezeki dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau nak dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala,
falyasil rahimah, hubungkan kuat silaturahmi dengan orang tua kita, hubungkan silaturahim dengan orang-orang yang di jiran dan tetangga kita. Orang tua lebih daripada segala-galanya. Allahu Akbar. Kadang-kadang Tuhan orang lena. Apa sebab lena? Bila sudah punya anak, bila sudah punya bini, bila sudah punya keluarga, sudah mulai lena dengan orang tua. Seakan-akan orang tua sudah jauh daripada kita. Padahal yang namanya orang tua, macam manapun kita tetap wajib berbakti dengan orang tua tersebut. Meskipun sudah punya keluarga, meskipun sudah punya anak, bini dan lain sebagainya. Coba tengok Tuhan, kejadian yang sangat menyedihkan kita, cerita yang ada dalam riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat yang bernama Alqamah. Seorang sahabat ini bernama Alqamah, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang hebat, rajin ibadah, rajin sedekah, rajin puasa sunat, rajin ibadah. Allahu Akbar, tabarakallah. Dengan hal keadaan semacam ini yang sangat menyedihkan ialah cerita daripada Sayyidina Alqamah ini. Ketika Sayyidina Alqamah ini nak menghembuskan nafas yang terakhir, ketika Sayyidina Alqamah ini nak mati, diucapkan oleh para sahabat yang lain di telinganya, la ilaha illallah. Maka mulut Sayyidina Alqamah tidak boleh berucap sedikit pun mengucap kalimah la ilaha illallah. Seakan-akan mulut Sayyidina Alqamah ini terkunci pada saat itu. Padahal orang ahli ibadah, padahal orang rajin puasa sunnah, orang yang sangat rajin ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang membuat pelik ialah tidak boleh mengucapkan kalimah la ilaha illallah ketika nak mati. Ini yang sangat menggetarkan hati kita. Itulah yang menyebabkan orang yang arif billah, orang yang kenal dengan Allah, orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang menangis tiap malam sampai jalur-jalur air mata itu berbentuk di wajah mereka. Apa sebab? Sebab menangis, ya Allah, walaupun aku hari ini rajin ibadah, walaupun hari ini aku menyembah Engkau, janganlah Engkau ciptakan nanti di akhir hayat dalam keadaan su'ul khatimah, mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara tanda orang yang mati beriman kepada Allah, boleh mengucapkan di akhir hayatnya kalimah la ilaha illallah. Ini yang tujuan kita Tuhan, ini matlamat kita. Hidup di dunia ini sekejap saja, 60 tahun, 70 tahun dengan kita kemewahan dibagi oleh Allah, dengan bermacam-macam kejayaan dibagi oleh Allah. Tapi jangan lupa akhir hayat kita macam mana. Itu yang sangat penting kita pikir dalam kehidupan di dunia ini. Jadi sahabat yang lain merasa heran. Kemudian mereka bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ketahuilah bahwasanya sahabat kita yang bernama Alqamah, ketika kami talqinkan di telinganya dengan kalimah la ilaha illallah, mulutnya tak boleh ucap ya Rasulullah. Apa sebab ya Rasulullah? Ini orang ahli ibadah Tuhan. Apatah lagi kita ni malas. Kita akui jangan kita ni macam mana. Kadang-kadang hadir dalam majlis ilmu pun kadang-kadang kita malas. Kadang-kadang solat berjamaah kita malas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang untuk menyembah Allah tiap malam bertahajud kita pun malas kepada Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya dengan amal ibadah kita ini kita lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah nanti kita boleh mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayat? Jadi kata Rasulullah, aku rasa-rasa, aku ingat-ingat, kata Rasulullah, ada kesalahan Alqamah. Coba kalian, kata Rasulullah, cari mana orang tua Alqamah. Cari mana orang tua Alqamah. Para sahabat yang lain cari ke sana kemari, cari ke sana kemari, di mana orang tua Alqamah. Ternyata para sahabat jumpa dengan seorang ibu, yaitulah ibunya Alqamah. Jumpa dengan ibunya, mungkin ayahnya sudah wafat, sudah meninggal. Jumpa, dihadapkan ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya, wahai ibu Alqamah, apakah anakmu Alqamah pernah berbuat kesalahan ataupun kesilapan kepada engkau sehinggalah anakmu ini tidak boleh mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayatnya, wahai ibu Alqamah?
Ibu Alqamah menjawab, betul ya Rasulullah, pernah anakku Alqamah ini menyakitkan hatiku. Itu aja kesalahan Tuhan, menyakitkan hati Sayyidatuna, menyakitkan ibunya Alqamah. Ketika suatu saat ibu Alqamah ini berhajat dengan Alqamah, tapi Alqamah ini lebih mendahulukan anak bininya di rumah daripada ibunya sendiri. Itu kata ibu Alqamah yang membuat hatiku sakit pada saat itu. Itu aja kesalahan, sampai membawa tidak boleh mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Apalagi orang yang durhaka, apalagi orang yang berani dengan orang tua, apalagi orang yang berani memukul orang tua. Sekarang Tuhan, Masya Allah, tabarakallah, ada anak yang menembak orang tuanya sendiri sebab nak cepat dapat warisan daripada orang tuanya sendiri. Ada anak yang berani membunuh ibu dan ayahnya sendiri dengan pisau dan lain sebagainya. Masya Allah, tabarakallah, macam mana anak ini nanti di dalam akhiratnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab orang yang derhaka kepada orang tua, orang yang taat kepada orang tua, di dunia ini langsung dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Langsung di dunia, tidak menunggu di alam barzakh, tidak menunggu di hari kiamat. Di dunia ini langsung diazab dan diseksa oleh Allah. Tengoknya macam mana Sayyidina Alqamah, Masya Allah, tabarakallah. Kata Rasulullah, wahai ibu Alqamah, apakah engkau mau memaafkan anakmu Alqamah sehingga dia boleh mengucapkan kalimah la ilaha illallah? Kata ibu Alqamah, ya Rasulullah, hatiku terlampau sakit hati. Aku tidak akan maafkan anakku Alqamah ya Rasulullah. Masya Allah, tabarakallah. Apa maknanya hidup kita kalau sudah macam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalau macam itu kata Rasulullah, kalau engkau tidak mau memaafkan anakmu Alqamah, aku akan suruh para sahabat yang lain mencari kayu bakar di hutan, kumpulkan di hadapan rumah Sayyidina Alqamah. Kita akan bakar Alqamah hidup-hidup, kata Rasulullah. Akan bakar jasadnya Alqamah hidup-hidup. Padahal tujuan Rasulullah ini, Tuhan, selain daripada itu ialah supaya ibu Alqamah ini hatinya bolehlah memaafkan anaknya tersebut. Bukan nak bakar betul-betul, ya kan? Sebab supaya seorang ibu itu ada rasa kasih masih dengan anaknya. Memang betullah, Masya Allah, tabarakallah, mendengar ucapan anaknya nak dibakar dengan kayu bakar pada saat itu, ibunya Alqamah mengucapkan, ya Rasulullah, aku telah memaafkan anakku Alqamah. Disinilah hebatnya kasih sayang seorang ibu. Disinilah hebatnya kasih sayang seorang ayah dengan anak. Walau macam manapun, bagaimanapun kesilapan dan kesalahan anak, degil macam manapun, sabsek macam manapun anak, dia tetap sayang kepada anaknya. Kita sebagai seorang anak, apakah sudah betul-betul berbakti dengan orang tua kita? Apakah sudah betul-betul membalas jasa orang tua kita? Pernah sahabat yang lain bertanya, ya Rasulullah, aku telah membawa orang tuaku, ibuku keliling Ka'bah, naik haji selama 7 kali ya Rasulullah. Aku bawa di pundakku dengan tawaf, dengan sa'i dan lain sebagainya. Apakah sudah terbalas jasa itu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, tidak akan terbalas jasa orang tuamu kepadamu. Jadi macam mana? Marilah kita coba macam mana berbakti kepada orang tua. Setidak-tidaknya kita tidak menyakitkan orang tua. Setidak-tidaknya kita tidak mau menyakitkan hati orang tua kita. Masya Allah, tabarakallah. Setelah ibunya Alqamah ini mengucapkan kata maaf kepada anaknya Alqamah, dengan pantasnya Alqamah boleh mengucap la ilaha illallah, terus mati. Ini hebatnya ridho orang tua, Tuhan, apalagi ibu perempuan. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu terletak di bawah kaki ibu kita. Sebab ibu kita sudah lama memelihara ibu kita, yang membimbing dan lain sebagainya kepada kita. Jadi kalau kita tidak taat dengan mereka, selalulah hidup kita seakan-akan sakit di dalam dunia ini. Jadi orang yang taat kepada orang tua langsung dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dengan seksaan ataupun dengan ganjaran yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi macam mana Ustaz kalau orang tua sudah meninggal? Kalau masih hidup bolehlah kita melawat ke rumah mereka. Kalau masih hidup jangan tinggalkan, tengok belanja orang tua macam
kita makan sedap di rumah orang tua kita macam mana, tengok macam mana belanja orang tua kita. Kalau perlu hantar apa yang mereka perlukan dan lain sebagainya, sebagai tanda bukti kita berbakti kepada orang tua kita. Jadi ada yang bertanya dengan Rasulullah, macam mana kalau ibu sudah wafat, macam mana kalau orang tua sudah meninggal? Oke, saya ingatkan terus berbunyi. Kalau terus berbunyi apa yang kita dengar, ya kan? Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah. Oke, kita lanjut sedikit lagi. Kita ada masa sedikit lagi, kita mengurusi sampai 8:30 pun tak ada masalah, ya kan? Tak ada masalah malam ni lah. Masya Allah, Tabarakallah. Jadi macam mana kalau sudah orang tua sudah meninggal? Jadi caranya ialah kita berbakti kepada tahlil, dengan kita menjenguk kubur orang tua kita, dengan kita menderma untuk orang tua kita, dengan kita berwakaf untuk orang tua kita, bantu mereka. Sebab apa? Rasulullah mengatakan dalam sebuah hadis, mal mayyit bi qabrihi illa kal ghariqil mustaghis. Hadis yang lain mengatakan, mal mayyit bi qabrihi illa kal ghariqil mugawis. Orang yang di dalam kubur itu, kata Rasulullah, bagaikan orang yang tenggelam di tengah laut. Hakikatnya orang tua kita tenggelam di tengah laut. Hakikatnya orang yang di dalam kubur itu tenggelam di tengah laut. Minta tolong dengan anak yang masih hidup, minta tolong dengan cucu yang masih hidup, minta tolong dengan keluarga yang masih hidup. Bolehkah kita tolong orang yang sudah meninggal? Disinilah keyakinan etikat ahli sunnah wal jamaah yang kita hantar untuk orang yang meninggal sampai kepada mereka tersebut. Allahu Akbar. Kadang-kadang ada orang yang mengatakan sesat, tahlil arwah sesat, kenduri arwah sesat. Yang sesat itu ialah orang tahlil, yang dikatakan bid'ah ialah tahlil mengharapkan makan, tahlil mengharapkan sesuatu yang lain. Kalau kita setakat tahlil, orang yang menjamu kita untuk makan, tak ada masalah. Sebab kita baca tahlil, kita baca yasin, kita baca Quran, bukan baca apa-apa. Kita hadiahkan untuk orang yang di dalam kubur. Insya Allah pahalanya akan sampai kepada mereka, orang tua kita di dalam kubur. Saya satu cerita, Tuhan, terakhir saya minta masa cerita hebatnya orang yang berwakaf di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mungkinlah Tuhan niat untuk wakaf untuk orang tua, mungkinlah berniat untuk berwakaf untuk ibu bapak. Sebab apa? Disinilah hebatnya orang yang berwakaf di jalan Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat ada seorang perempuan yang sangat tua berjumpa dengan Sayyidina Hasan Basri. Hasan Basri seorang ulama yang besar. Jadi perempuan ini jumpa dengan Hasan Basri. Dia bertanya, wahai Hasan Basri, aku punya anak tapi sudah meninggal. Punya anak tapi sudah meninggal, sudah mati ya Hasan Basri. Adakah satu jalan supaya aku boleh bermimpi dengan anakku tersebut dalam mimpi? Berjumpa dengan anakku tersebut melalui mimpi sahaja. Ini hebatnya Tuhan, Masya Allah, Tabarakallah. Nak jumpa dengan ayah, nak jumpa dengan ibu yang sudah ada di dalam kubur, ada amalannya insya Allah, Tabarakallah, dengan izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kata Hasan Basri, senang saja. Lepas sembahyang isya, engkau sembahyang sunat 4 rakaat 2 kali salam. Baca surah yang khas ini, kata Hasan Basri. Lepas itu engkau baca selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai engkau tertidur baca selawat tersebut. Apa saja selawat boleh dibaca. Jadi lepas sembahyang isya, kerjakan sembahyang sunat 4 rakaat 2 kali salam, surahnya khusus. Lepas itu baca selawat kepada Rasulullah sampai tertidur membaca selawat tersebut. Jadi perempuan ini sebab rindu dengan anak, dia amalkan apa yang dikatakan oleh Hasan Basri. Ternyata memang telah diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam itu perempuan itu jumpa dengan anaknya melalui mimpi yang telah di dalam kubur. Masya Allah, Tabarakallah. Tapi dia menangis sedih menengok anaknya diazab oleh Allah di dalam mimpinya. Dia tengok anaknya sedang diseksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Menangis, ya Allah, terpisahkah aku dengan anakku nanti dalam surga, ya Allah.
menangis menengok anak di dalam kubur. Itu baru anak, apatah lagi kita tengok orang tua yang diazab oleh Allah. Lebih-lebih lagi hati kita sangat sedih. Sebab apa? Keinginan kita nanti di dalam surganya Allah berkumpul, berhimpun dengan semua ahli keluarga, ayah, ibu, anak, bini kita, cucu dan lain sebagainya. Itu azab dalam hati kita. Jangan sampai seorang ahli keluarga kita masuk dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab dia merasa sedih, pagi besok jumpa lagi dengan Hasan Basri. Sebab masih penasaran, anaknya di dalam mimpi diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, disiksa oleh Allah. Jadi dia tanya, wahai Hasan Basri, adakah satu amalan yang akan membebaskan, yang melepaskan anakku tersebut daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala? Masya Allah, tabarakallah. Ini hebatnya agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Hasan Basri, kalau engkau ingin menyelamatkan anakmu yang sedang diazab oleh Allah, mudah saja, senang saja. Engkau kira berapa duit yang engkau boleh wakafkan di jalan Allah, niat untuk anakmu yang tadi disiksa oleh Allah. Mana dalilnya Tuhan? Dalam Al-Quran Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Dalam surah As-Saffat kata Allah, wahai orang yang beriman, maukah aku tunjukkan kepadamu satu perniagaan? Allah menyebutkan perniagaan, perlu aset, perlu modal orang yang berniaga. Yang apa? Tunjikum min azabin alim, yang akan menyelamatkan engkau daripada azab Allah yang sangat pedih. Allah yang mengatakan tersebut. Apa? Tu'minuna billahi wa rasulih. Pertama, beriman dengan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah ada pada kita. Yang kedua, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Engkau berjihad dengan harta dan jiwa kamu. Kalau dengan jiwa mungkin jarang, sebab tidak ada perang di kampung Malaysia ini. Negara Malaysia mana ada perang, Indonesia mana ada perang. Hanya satu yang boleh kita buat, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, berjihad dengan harta yang kita punya. Ini dalil bahwasanya berwakaf itu memang hebat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu daripada Al-Qur'an. Hadis Rasulullah yang lain mengatakan dalam sebuah hadis, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Sesiapa yang membina masjidnya Allah, maka Allah akan gantikan nanti dalam surga sebuah rumah istana yang sangat indah dalam surganya Allah. Kita buat satu masjid mungkin tak mampu sebab sangat banyak duitnya. Tapi hadis yang lain menyokong hadis ini. Sesiapa yang membina masjidnya Allah walau sekecil sarang burung, kata Rasulullah. Ini hadis yang paling molek. Senang sedikit. Sesiapa yang membina masjidnya Allah walau sekecil sarang burung, kata Rasulullah. Sarang burung walid ke yang paling mahal sekarang, mungkin dalam berapa ringgit ke, 100 ringgit, 200, 300, berapalah kita kira berapa harga sarang burung. Itu tamsil daripada Rasulullah. Maksudnya siapa yang menderma, berwakaf, membantu untuk masjidnya Allah walau sekecil sarang burung, kata Rasulullah, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan ganti nanti di dalam surganya Allah. Allah akan siapkan nanti dalam surganya Allah sebuah istana yang sangat indah. Masya Allah, Tuhan hebat sangat orang yang berwakaf dan menderma di jalan Allah. Apatah lagi untuk masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi perempuan pun ikut dengan cadangan Hasan Basri. Dia kira berapa duit yang dia mampu dia wakaf, niat untuk anak di dalam kubur. Cukup dengan niat saja. Sebab Allah Maha tahu dengan niat kita masing-masing. Sebab wakaf ini terhenti. Mungkin kita 100 ringgit untuk ayah, 100 ringgit untuk ibu. Dia akan sampai ibu niat sampai ibu. Kalau dengan ayah, ayah yang dapat. Itulah makna wakaf, terhenti dengan apa yang kita niatkan. Jadi dia kira berapa duit yang dia mampu, dia wakafkan untuk anaknya yang tadi dia tengok dalam mimpi disiksa oleh Allah. Malam berikutnya Hasan Basri berjumpa dengan anak tersebut. Dia jumpa dengan anak perempuan tersebut. Masya Allah, tabarakallah, tuan-tuan hebat betul. Setelah ibunya mau memberikan wakaf untuk anaknya tadi,
sudah dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam mimpi Hasan Basri, anak perempuan tadi berada dalam mahkota yang indah di kepalanya, dengan singgasana yang sangat bagus, kerajaan yang sangat mewah. Masya Allah, tabarakallah. Ditanya Hasan Basri, apa sebab engkau diselamatkan oleh Allah daripada azabnya Allah? Dia menjawab dengan dua hal. Yang pertama, sebab ibuku berwakaf untuk aku lillahi ta'ala, supaya aku dibebaskan oleh Allah. Yang kedua, seorang lelaki bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hadiahkan salawat itu kepada kami yang di dalam kubur, maka diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua cara ini Tuhan, kita boleh bantu orang tua yang di dalam kubur, kita boleh membantu jasa orang tua yang berjasa kepada kita, selama kita masih boleh membantu mereka. Masya Allah, tabarakallah, hebatnya orang yang berwakaf. Bila berwakaf untuk masjid ini, misalnya surau ini, apapun yang orang kerjakan dalam masjid, tiap-tiap hari, tiap-tiap saat, sholat berjamaah, dengan kuliah, baca Quran, apapun orang buat aktiviti dalam masjid, orang yang berwakaf pun akan dapat pahala daripada mereka itu. Padahal kita hanya berwakaf, tapi semua pahala yang dikerjakan orang dalam masjid sampai kepada kita yang berwakaf di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, masa sudah sangat lewat, 5 menit dah saya lewat nih. Tapi yang terakhir, tadi memang ada pesan dari pengurus, bolehlah kita di luar. Sebenarnya kita datang daripada Kelantan, ada satu program kita sedang membina masjid. Masjid itu 3 lapis. Masjid 3 lapis sekarang sudah 90% tuan pengurus. 90%. Jadi sekarang sudah pembinaan kubah dengan menara. Tuan boleh tengok nanti gambar di luar, saya lupa bawa tadi ke sini. Jadi masjid ini 3 lapis. Jadi sekarang sudah pembinaan menara dengan kubah, hampir sudah selesai. Masya Allah, tabarakallah. Dalam masjid ini tuan perlu tahu, 200 lebih pelajar daripada Indonesia, daripada Vietnam, Kamboja, Thailand, Malaysia, mayoriti di sana menghafal Quran dalam masjid, berjamaah dalam masjid, baca kitab dalam masjid, baca Quran dalam masjid. Semua aktiviti dikerjakan dalam masjid tersebut. Jadi apa yang saya tawarkan ialah, saya ada membawa sijil wakaf di luar. Sijil wakaf itu satu keping berharga Rp50. Rp50 satu keping. Jadi apabila tuan nak berwakaf, bolehlah ambil sijil tersebut dengan Rp50. Mungkin niat dengan ibu Rp50, niat untuk ayah Rp50, atau banyak sedikit 100 untuk ibu, 100 untuk ayah, lebih bagus. Sebab apa? Sebab kita menyesuaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nak masuk surga mesti berjihad dengan harta kita yang kita punya. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kata Allah, engkau tidak akan mencapai kebaikan yang sempurna kecuali engkau bagi apa yang kamu sayang. Berapa kita sayang, itu kita bagi untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala. Abu Talha mendengar ayat ini turun, semua kebun kurma puluhan ekar untuk kehidupannya dia bagi di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh macam para sahabat, ikutlah sedikit demi sedikit. Boleh 100 oke, boleh 200 oke, boleh 300 lebih banyak lebih oke, untuk pembinaan masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi masjid ini 90%. Yang saya tawarkan Rp50 satu keping. Jadi yang saya bagi hadiah, apabila tuan malam hari ini berwakaf Rp50 atau Rp100, saya akan bagi satu air penawar. Air penawar ini bernama air penawar Hafiz. Air itu bukan air sembarangan tuan, air Zam-Zam. Air Zam-Zam, kita tahu hadis Rasulullah, ma'u Zam-Zam lima syuribalah. Air Zam-Zam itu niat apa saja akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi air penawar yang saya bawa ini air Zam-Zam dicampur dengan sedikit air bau tasnim. Air ini dibacakan ratusan juzuk Al-Quran. Macam mana? Satu orang pelajar kita suruh baca 1 juzuk, 200 lebih, maknanya masuk dalam air itu 200 juzuk lebih dalam air tersebut. Kita baca wirid, kita baca hizib dalam air tersebut. Insya Allah hati kita, anak kita, cucu kita yang degil, samsek dan lain sebagainya, insya Allah akan dilembutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana bukti tuan?
Al-Quran bisa melembutkan hati seseorang. Tengok macam mana Sayyidina Umar bin Khattab sebelum masuk Islam. Sayyidina Umar degil, samseng, bahkan pernah ingin membunuh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, menanam anaknya yang perempuan hidup-hidup. Itu sebelum Sayyidina Umar masuk Islam. Tapi setelah Sayyidina Umar mendengar beberapa ayat daripada surah Thaha yang dibaca adik perempuannya, Thaha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa, hanya beberapa ayat, hati Sayyidina Umar mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang tadi degil, yang tadi samseng, mendapat hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengucap syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu hebatnya air yang dibacakan Al-Quran. Jadi tuan boleh tengok di luar, apabila tuan berwakaf RM50 ataupun RM100, kita akan bagi satu botol air penawar itu tersebut. Bila tuan berwakaf RM200, ini tawaranlah, tawaran sambil kita menderma, sambil kita membuat aset, melaburkan harta di jalan Allah, saham akhirat, mendapat lagi satu hadiah daripada pihak sekolah kita yang ada di Pasir Mas Selatan. Apabila tuan berwakaf RM200, tuan akan kita bagi 2 buku. Buku yang pertama buku selawat, dalam muka 104. Dalam buku selawat ini tuan, disitulah tuan dan puan-puan boleh tahu macam mana cara supaya boleh bermimpi dengan orang yang di dalam kubur. Buku yang kedua, anak yang soleh. Jadi buku yang kedua ini macam mana mendidik anak yang soleh. Tapi dalam buku muka 110, dalam buku ini ada doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khas untuk orang yang nak menghafal Al-Quranul Karim, supaya minda anak kita, mungkin cucu kita nak menghafal Quran, atau kita sendiri dikuatkan ingatan menghafal Al-Quranul Karim. Sebab Rasulullah mengatakan orang yang hafal Quran nanti di hari kiamat dibagi syafaat oleh Allah. Apa syafaat? Dia diizinkan oleh Allah membawa 10 orang keluarganya masuk ke dalam surganya Allah. Kalau anak kita hafal Quran, kalau cucu kita yang hafal Quran, insya Allah kita boleh tumpang di belakang mereka menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu tawaran daripada pihak sekolah, RM50 atau RM100 dapat satu botol air penawar secara percuma. Bila berwakaf RM200 mendapatkan 2 buku yang saya sebutkan. Nanti tengok di luar, boleh jumpa dengan saya. Insya Allah kita berwakaf, niat yang pertama mengimarahkan masjidnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, kita ingin ikut dengan hadis-hadisnya Rasulullah. Kita ingin membantu orang tua kita yang sudah meninggal ataupun yang belum meninggal, persiapan untuk orang tua kita ataupun untuk kita sendiri untuk nanti masuk dalam barzahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Dan apabila tuan-tuan nak balik ambil duit, silalah. Saya tunggu dalam 45 menit insyaallah. Kalau ada niat berwakaf, saya tunggulah. Berwakaf berapa saja boleh, 50 ke 100 ke berapa, terserah, terpulang dengan kemampuan masing-masing untuk berniat membantu masjidnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya tunggu dalam masa 45 menit kalau nak balik sekejap ambil duit. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca doa selamat. Ada seorang jemaah yang minta doa selamat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa shahadatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wal najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salamata wa sihhata wal afiyata lana wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li'abidikal hujjat wal muzad wal zawal musafirin wal muqimin bi barrika wa bahrika min ummati
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا عدوا إلا أخذلته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله